Lewy prosty, prawy tak, dobrze. Nie akcja. 3, 4, 5, 6. Tak. Takie. Lewy, prawy. Lewy, prawy, prawy. Prawy. Daj ten prawy. Takie. Jeszcze raz. Lewy, prawy, lewy. Prawy. Stop, prawy. Prawy prosty, prawy kak. Wyjść. Hop, hop. Drugą. Hop, hop. Akcja. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Zajście. Lewy, prawy. Lewy, prawy, lewy. Raz, 2, 3. Prawy. Hop. Stop. Hop, hop. Lewy, prawy, lewy. Raz, 2, 3. Zajście. Hop. Tak jest. Jeszcze raz. Prawy. Dalszy prawy. Hop. Akcja. Prawy, prawy, lewy, lewy, prawy, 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 staj, hop, lewy, prawy, lewy i trzymaj do tyłu lewo, trzymaj, prawy, hop, trzymaj, hop, lewy, prawy, staj. Czas!